Przepraszam. Te opony 34-calowe. Ja mam 16. Jeżeli chciałem zrobić zdjęcie, to po prostu powiedz. No dobrze, no to kolega kurczę, jeszcze ale też nie wolno i tak siedzi nie lubi sobie. Tak jak ja. Ty, ale zobacz, taką rozumiesz sanitarkę, przerobić rozumiesz na takiego rozumiesz kampera. Nie wiesz. Stajesz gdzie chcesz, 100 na 100. No, to jest inna sprawa, nie? Nie, tam 100 na 100 bez przesady. Dzisiaj taki gras miał tam, rozumiesz, 50. 50 załóżmy, no to ten może palić 30. To zaraz, Andrzej, widziałeś migacze w samochodzie? No ja. No ja. Dobra. Komu w drogę, temu koniom lżej.